Асхыс аймаандағы чонға полызығ пирҷең устаныста пӱӱнгі кӱнде тура хырын наа чылап пирерге сурынған кізілернің айланыстары ӱзӱрілчелер. 2015 чылда кічіг аалларны тилітчең программа хоостыра 41 тураның хыры алыстырылған. Ол кирекке 2 миллион 870 муң ахча позыдылған. Іди Асхыс аймаа республикаҷа прайзынаң артых тоғынып, чонға матап полыс пирген. Ирткен чылда прай даа айланыстар кӧрілген ползалар, пӱӱл алызығлар пол пардылар. Документтерде кӧп чығарға кирек. Пӱӱл пістің 17 заявление, пастағы заявлениені кӧрдібіс. Наңар пастағызының заседание пістің полды. Пӱӱл постановлениеға кӧмес алызығлар кір парғаннар. Аннаңар мының алнында кізінің нинҷе ахча пір кізіге сых парча, я, доходтар орыстың чоохтаза, кӧрбеҷеңзібіс, ам пӱӱл прай кӧрчебіс. Аннаңар оларның пір кізіге доходтары, орыстың чоохтаза, двухкратной величины прожиточного минимума чоохтаза, кӧп полбасха кирек. Аннаңар 18 муң 500 салковайдаң артых пір кізіге киліспеске кирек. Аннаңар піс пӱӱн 17 заявление кӧрдібіс, ам пір піс кізіге, ниме, чалғыс чуртапчатхан пенсионеркаға, ниме, чаратпадыбыс. Я, аның доходы кӧп пол парча. Халғанҷы туста хазна кізілернің ис-пайына кӧп хайығ сал сыхты. Ползын ол тура машина, паза даа пасха ниме, ол ээзінің холында поларға, пічікке киріл парарға кирек. Ӧрттер сығызып, суғ тазып, илеге кір парған чонға хазна полызарға харасча. Ӱрее кірген кізінің ниме-ноозы пічікке кирілбеен полза, чарғы пастыра хабас пирерге кӱстенче. Амды кізі ниме-ноозын пічікке кирбеен полза, ағаа полызығ иділбес. Тура хырын алыстырарға сағыс полза, чурт ідӧк пічікке киріліг поларға кирек. Оларның прай туралары собственностьта поларға кирек, посха пазылығ поларға кирек. Прай регистрационный палата хоостыра прай постарынға пазылығ поларға кирек. Аннаңар туралары постарынға пазылығ полбаза, пічіктері чох полза, оларның заявлениелерін піс кӧрбинчебіс, я. Аннаңар заявление пас пісер пасчалар, олар прай документтер чыыпчалар, олар поларға киректер, или чалғысхан чуртапчатхан пенсионерлер, ипчілерге 55 час тол парарға кирек, ирен кізілерге 60 час тол парарға кирек. Кӧп палалығ сӧбірелер кір парчалар. Паза кем андағ ізіг чирлерде чалғысхан, олар кірчелер пістің. И участниктер паза кем Илбек Адалығ чаада араласханнар. Ааллардағы чуртағҷыларның кӧбізі ис-пайын пічікке кирбинче. Хыйа пол парза, анда даа ла хабынча. Ідӧк ӱрек толдыразынаң айландырылбинча. Аннаңар полған на кізі ис-пайын чаҷынға кирерге, кирек полза, страховка даа ит саларға кирек.